Bertanya terus. Nggak ada sudah-sudahnya. Heran. Ngapain kau? Telepon dosen saya. Oh Tuhan. Mbak Dami, buatin kopi pahit ya. Kenapa? Mau ketemu sama Doro Papi. Berarti sekarang saya sama Om baku dapa beta dapa dui. Itu bagus sekali. Iya. Tapi bukan berarti katon dua baku polo. Apalagi itu baku polo. Kalau baku polo itu berpelukan. Heboh. Ganas. Sorry. Ibu, ini minumannya. Bu Laras, kenapa mukanya sedih gitu? Gimana aku nggak sedih, Mbak Sus? Rumah Mami mau dijual. Rumah Mami itu kan banyak kenangannya. Iya ya, Bu. Saya aja yang nggak dari kecil di situ ngerasa kalau rumah itu banyak sekali kenangannya. Dulu teh ketemu sama Mas Robi yang ponakan Doro Papi di situ. Pokoknya teh banyak kenangannya, Bu. Apa aku telepon Darmi aja ya? Kali aja ada kabar bahagia rumah nggak jadi dijual. Amin, Bu, amin. Mbak Laras. Halo, Darmi speaking. Gimana? Ada kabar apa soal rumah? Kabar baik, Mbak. Oh iya, gimana? Jadi Makmur sudah dapat calon pembeli. Nah, orangnya mau datang ke sini. Darmi, itu namanya bukan kabar baik. Oh, lah ya itu kabar baik, Mbak. Kalau rumah ini jadi dibeli, berarti kan Makmur dapat komisi. Nah, saya otomatis kecipratan. Itu kabar baik buat kamu, tapi bukan buat aku. Oke Mas, beta jalan dulu ambil cek. Siap, Nanti beta Om. balik lagi. Siap Ya. Om, siap. Ya. Nanti ya Om. Oke. Iya. Om. Mas Benny. Benny. Om. Sehat? Sehat, Om. Siapa Mas Benny? Ah, Rara, ini beta pung Om. Om, kenalkan, ini Rara beta pung pacar. Halo Om, saya Rara. Nona Rara, Ale cantik pas sekali. Benny, Ale beruntung dapat Nona Rara cantik begini. Mas Makmur, bagaimana? Sudah bicara dengan beta pung Om? Sudah oke. Bahkan Om sama Mas Benny itu udah ngasih uang tanda jadi. Wah, mantap kalau begitu. Beta paling suka dengan rumahnya. Beta cocok. Makanya beta suka kasih tanda jadi. Ah, memang harus begitu, Om. Kalau misalkan katong suka sama sesuatu nih, harus langsung kasih tanda jadi. Biar tidak direbut orang begitu. Ale batu pas sekali, Benny. Tapi kira-kira kapan Ale kasih tanda jadi for Nona Rara? Tunangan lah. Jangan sampai nanti kalau orang lain ambil Nona Rara, lalu Ale gigi jari. Iya, kalau udah tunangan, baku polonya kan jadi wow. Pak Boris, mau diantar ke rumah yang Mami, Pak. Bu Laras sama anak-anak udah di sana ya? Enggak, aku memang lagi pengen ketemu sama Mami aja. Memang, Pak. Kadang itu kita harus bersikap mengalah. Karena mengalah itu... Kamu sok tahu. Aku itu mau ke rumah Mami karena rumah Mami itu mau dijual. Mau dijual, Pak? Iya, rumah Mami mau aku beli. Yang dilakukan Pak Boris itu sangat tepat. Karena rumah Eyang Mami itu ada rumah induk yang apabila... Apabila kau diam, itu akan sangat indah, Jalu. Oke, Jalu? Oke, Pak. Tapi, Pak... Aduh, Jalu apa lagi? Kau kalau ada pertanyaan, tanya sama dosen psikologimu itu sana. Gitu ya, Pak? Ah, bertanya terus. Nggak ada sudah-sudahnya. Heran. Ngapain kau? Telepon dosen saya. Oh Tuhan. Mbak Dami, buatin kopi pahit ya. Kenapa? Kopi pahit? Lah sejak kapan Mbak Rara itu minum kopi pahit? Kok kayak dukun nih loh. Ih, bukan buat Rara, Mbak. Tapi buat Om. Omnya Mas Benny. Oh, omnya Mas Benny yang mau beli rumah. Kayaknya sih gitu. Tapi Mas Makmur itu kasih informasi rumahnya siapa sih Mbak yang mau dijual? Loh, Mbak Rara belum tahu juga sampai sekarang. Belum. Makanya Rara tanya Mbak Darmi. Oh, alah wong saya Makmur aja tahu loh. Masa Mbak Rara belum tahu juga sih? Kakak buatin kopi dulu. Ah, itu ada Mbak Citra, langsung aja tanya sama Mbak Citra, monggo. Kenapa sih? Ini loh Mbak tentang rumah yang mau dijual. Walah, iya Ra, Mami sama Papi tuh mau jual rumah. Nah, kenapa nggak dari dulu aja dijual rumahnya? Ya tapi itu tepatnya sekarang kalau buat jual rumah. Kalau rumahnya laku, kira-kira Rara mau minta apa ya? Minta mentahannya aja deh. Bener juga kalau asik deh kalau gitu mentah. Abang rumahnya mau dijual malah seneng, malah bahagia loh, malah ho iya ho iya. Unbelievable. Mbak, ini asinnya. Makasih ya. Pagi. Bu Laras, Ibu sendirian aja? Iya, Mbak Suster sama anak-anak lagi di rumah. Bu Laras pasti pengen kencan berdua ya sama Pak Boris. Enggak, Miranda. Aku itu kesini mau ketemu sama Mas Boris. Ada yang mau diomongin penting. Oh gitu, Bu. Loh, sayang, kok kau kesini? Iya, Mas. Jadi gini loh, Mas. Rumah Mami udah ada calon pembelinya. Makanya Laras buru-buru kesini. Laras takut rumah Mami dibeli sama orang lain, Mas. Iya, tenang sayang. Aku memang sudah mau pulang kok, mau ke rumah Mami. Aku sudah nyuruh Jalu nyiapin mobil kok. Ya udah Laras ikut Mas Boris ya, biar Jalu pulang sama Lolo ke rumah. Yaudah yuk. Pak Boris, Pak Boris. Apa lagi sama Mama Miranda? Berarti Jalu nggak ikut Pak Boris sama Bu Laras? Iya, emang kenapa? Ini Pak, Miranda pengen minta anterin pulang. Halah, lalap di parlalapan. Kesempatan dalam kesempitan. Yaudah terserah kau aja. Kamu itu lagi belajar main game atau main handphone sih? Tiga-tiganya, Mbak. Jarang. Mi, Pi, dari mana? Mami, Papi. Baru dari ATM sama beresin buku tabungan Mami di bank. Gimana, Mi, Pi? Udah beres? Udah beres. Tadi kan juga sekalian ke Citayam lihat rumah. Kan mau dijual. Oh iya. Emangnya uangnya mau buat apa sih, Mi? Ara minta ya. Boleh, tapi dikit aja ya. Kan uangnya mau ditabung lagi. Nanti mau beli rumah lagi buat Mbak Citra. Kalau udah nikah. Nunggu Mbak Citra nikah? Masih lama dong, Mi. Maksudnya apa ngomong lama-lama begitu? Enggak kok. Sensi banget. Berapa tahun lagi tuh? Mau pacaran? Pakai duit. Cari hiburan? Pakai duit. Mau tidur? Pakai duit. Mau dikubur? Pakai duit. Oh iya. Ada apa tuh Moro seneng banget? Pamannya Mas Benny gimana? Nah justru itu Mi, omnya Mas Benny cocok bakal kedaden niki Mi, deal. Yakin? Oh, yakin lah, lah wong udah dipanjer kok. 5.000. Apa? Uang panjer 5.000? Mau dapat apa panjer 5.000? Nggak gaul nih anak nih. 5.000 itu artinya 5 juta. Wong. Mas, itu siapa? Jangan-jangan itu orang yang mau beli rumah yang Mami. Waduh Mas, kita harus buru-buru Mas. Jangan sampai dia keduluan. Pak, maaf sebentar Pak ya. Bapak ini siapa ya? Perkenalkan, Beta nih pamannya Benny. Oh, pamannya Benny. Kirain yang mau beli rumah ini. Memang Beta yang mau beli rumah ini. Aduh, Mas. Maaf Pak, ini yang beli rumah ini saya. Seng bisa. Beta yang mau beli rumah ini. Beta sudah siapkan cek buat beli rumah ini. Aduh, gimana ini? Mas, ayo, buru-buru. Udah, Tunggu, dulu. Gimana ini? Tunggu Tuhan ya. Aduh, Tuhan. Gimana? Tunggu dulu, Bapak. Bapak, tunggu dulu. Bapak. Sakit. Aduh, buang ngalah. Aduh. Beta bukan guli. Apa? Rumah ini dijual? Boris, jangan mentang-mentang kamu udah jadi bos, udah kaya, terus udah jadi kondektur, terus... Direktur. Tadi aku ngomong apa? Kondektur. Kondektur, direktur. Jangan mentang-mentang kamu sudah jadi direktur, terus kamu mau beli rumah ini. Jangan sombong kamu, Boris. Keterlaluan kamu, Boris. Maaf, Mami. Sebenarnya yang mau bayar rumah itu adalah Beta. Beta sudah siapkan cek buat bayar rumah ini. Bung itu siapa? Hah? Beta ini pamannya Benny. Oh, jangan mentang-mentang Anda itu... Asal saya kasih tahu dulu. Rumah ini tidak dijual. Wah, jangan sombong ya, Bong ya. Oh, Bung itu mau kasih lihat sama saya, mau kasih unjuk sama saya bahwa keluarga Benny itu ada yang kaya raya, gitu. Mentang-mentang mau beli rumah ini. Kalau badannya Bung punya bandrol, udah saya beli dari tadi. Silakan pergi dari sini. Lantas urusannya bagaimana, Mami? Bapak, maaf ya. Sebentar. Kalem, tenang. Mami, jadi rumah ini nggak jadi dijual? Rumah ini memang tidak dijual. Loh, Mami tadi bilang tuh katanya mau jual rumah. Rumah yang dijual itu yang di Citayam, bukan ini. Siapa yang bilang rumah ini mau dijual? Itu, Darmi sama Makmur. Darmi, Makmur! Jadi rumah yang di Citayam yang jadi dijual? Iya.